Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Burada size Park Shin-hye ve Choi Tae-jun'un hayatındaki en son olayları anlatıyor ve gösteriyoruz. Park Shin-hye 18 Şubat 1990 yılında Juvan, Güney Kore'de doğdu. Bir abisi var. Park Shin-hye popüler Kore draması Star by Oh Hawaii genç karakter Han Jae-su'yu canlandırdığında kazandı. Park rolleri aracılığıyla dans ve dövüş sanatlarında spiritüel bir yetenek göstermiştir. 2020 Ocak 2022 yılında Choi Tae-jun ile evlendi. İlginiz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler.